Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Basamo kito hormati Bapak Haji Henry selaku anggota DPRD Kabupaten Pasaman, fraksi Partai Amanat Nasional. Manuruik sejarahnyo, baliau ko dunsanak ambo, sukue Koto. Iyo, Bok? Iyo, ansel lah, Bok. Dah baa lagi dah. Urang Koto banyak, Bok. Haji Aldo, Koto jo sukue dah. Pak Haji Henry, Koto jo sukue. Datuak Tumangguang, Koto jo sukue. Jadi, selanjutnya kita hormati tentu saja para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai. Selanjutnya kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Nurul Iman Lumbuak Batu, Jorong, iyo, Lumbuak Batu, Nagari Koto Kaciak, Kecamatan Bonjo, Pasaman. Umumnyo dunsanak ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak yang telah hadir di masjid pado malam kini. Atas namo panitia palaksana, tentu sajo tarimo kasih banyak kapado kakanda, namo aslinyo Ali Amran, namo gayonyo Haji Aldo, di siko Jotam namonyo. Awak disabuik tadi, sabuik lah si, ambo ko hitam ko je, kakak ambo ko putiah je. Ha, sabuik contoh lai ambo kakanda. Nah, terima kasih banyak dengan inisiatif beliau pulang kampuang bisa mambawa masyarakat datang hadir rami ka masajik. Tentu sajo kita ucapkan terima kasih, semoga berkah, umur panjang, razaki lapang. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, yaitu Nabi Besar Mustafa Muhammad. Baa niang sajo ibu-ibu siko. Ulang baliak. Bersalawat kita kepada Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dibaco tadi dek kamanakan kita. Kato Allah, wahai urang Lumbuak Batu, tu bahaso ya Tengkulang. Ya ayyuhallazina amanu, wahai urang bariman nan ado di Lumbuak Batu, nagari Koto Kociak, Kaciak. Kociak, Kaciak samo men tu. Kalau bagian Sangka tu nyabuik nagari ko nagori, nyabuik kaciak ko kociak. Kalau siko samo jo Pariaman ye, kaciak. Apo yang dihimbaukan Tuhan kabake kito dunsanak? Ittaqullah, sempurnokan ketakuanmu kepada Allah. Dengan catatan, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan, jan mati sakali. Ngengek apak-apak, ibu-ibu, dunsanak ambo, jan mati sakali. Ado. Sebelum Islam sempurna, kini maaf dunsanak, banyak urang nan mati lun ado sabagai alah lai. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ajan, ka masajik ndak ado, basuluak ndak amuah, mati. Kok dipikia-pikia, urang ko manga namo e? Lun ado sabagai alah e lai, mati. Mati a namo e, Mak, Mak? A mati jo agiah wae urang nungguak batu, a namo mati e tu. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, basuluak ndak ado, tu mati, mati a namo e? Mati anjiang ai. Wah, tu ndak ngarti kami ni. Kami urang kampuang ko anjiang je. Ha, iyo. Ko mau bapak, ambo survei tadi siko banyak urang Koto. Kok gak kareh-kareh saketek kaji dah, bapak? Lai dak bangih ka ambo doh? Kok bangih ka ambo, bangih Pak Haji Aldo ko. Jan babangihan, kan inyo nan mambawo ambo kamari. Ha, inyo se bangih ko. Kok dak urang rumah si Niwin tu bangih lah. Nah, urang liek Bapak Ibu, iko harus kito cermati, Pak. Sabab kenapa? Iduik di dunia ko, Pak, ndak ubah bagaikan urang marantau. Siko marantau apo magantau bahaso, Pak Haji? Magantau, samo bahaso Piaman. Awak di dunia ko marantau sabanta lai pulang kampuang. Mamak lah bara umua ini, Mak? 22, Bang. Jadi ampun lai lah, manganai sakali lai. Basa lah tuo 22. Alah tu, Mak, alah tu. Bara 62. Iyo, ha, satahun lai tingga tu nyo, Mak. Iyo, satahun lai cukuik 63, yo. Ha, kalau cukuik sunnah Nabi 63 maningga. Ha, kalau labiah rancak bana. Nah, jadi dalam waktu yang sesingkat-singkatnyo dunsanak, kito ka berpulang ka rahmatullah. Kematian selalu menghampiri kita. Kullu nafsin zaikatul, sia jo jadinyo. Oh, Jokowi, Jokowi, Jokowi tu mati dari tu. Kan presiden bagai, apolagi anggota DPR. Iyo, batua jo anggota DPR, ndak talok dek malaikat mauik, ndak ado doh jo je. Dipahe jo nyo. Oh, Bupati Pak Beni mati. Bupati Pasaman Barat, Aham Suwardi, ka mati. Bupati Agam, HWR, ka mati. Awak ado bupati siko? Ndak ado kan? Sadangkan bupatinyo mati, apolagi apak. Nah, artinya apa? Artinya kito ingatkan ka seluruh masyarakat yang ado di siko, dunsanak ambo pada umumnyo, pastikan siapkan diri sebelum inna lillahi wa inna ilaihi. Nyo ganjil dunsanak, kalau lah tibo tu sakik, kadang-kadang stroke, kadang-kadang gulo naiak, kadang-kadang darah tinggi. Nyo kalau lah tibo situ, baru nyo manyasa, batua, Pak? Lah sakik, lah stroke, lah gulo, lah urek, asam apo tu? Asam urek tibo. Ah, baru nyo mangabai, "Ya Allah, kok cegak ambo ka masajik lai, ya Allah. Kok cegak ambo mangaji lai, ya Allah. Kok cegak ambo umrah lai, ya Allah." Wakatu cegak, wakatu sehat model ko, abah bini takana deh. Siang-siang je karajo. Yo, kok lai banyak ko di haji ko, ndak baa doh pitih. Kok pitih saketek bini duo lo. Tapi kok lai bapitih, wah, ndak baa ko bini duo tigo ke. Ko bansaik karajo, bansaik karambia, bini duo lo. Asiang-asiang je kan. Lah bingung katu lah. Nah, Bapak Ibu, Ibu, sanak ambo yang hadir. Jadi kini apo yang kito kaji, Bangku? Yang kito kaji hanyo duo sajo, Pak. Yang partamo sakali, ittaqillaha haitsuma kunta. Sampurnokan ketakwaanmu di mano saja berada. Baiak di kampuang, baiak di rantau, baiak di ado urang banyak, walaupun di ado panuah saketek, nan rami, nan langang, tetap kito bertakwa kapado la ilaha. Takwa itu apo, Tuanku? Takwa tu definisinyo, Pak, adolah mangarajokan bak barapo nan disuruah Allah, manjauahi bak barapo nan dilarang Allah. Ambo yakin dunsanak, urang Lubuak Batu ko tantu jo nyo, nan ma nan disuruah Allah, tantu dek awak. Mano yang ditagah Allah, lah jaleh dek awak, saudara. Sumbayang basuruah tu batagah, Ibu? Tu baduo se nan tahu, salabiah bak ko ani. Oi, dunsanak ambo, solat atau sumbayang basuruah tu batagah? Suruah. Puaso? Suruah. Basadakah? Suruah. Bagunjiang? Kan lai tahu tu je. Lai sadar ya, Pak? Tahu dinyo nyo bahwa sumbayang, puaso, mangaji basuruah. Tahu eh. Bagunjiang, batagah, tahu lo dunsanak ambo. Tapi kenapa fakta di lapangan banyak bagunjiang pado mangaji? Kan iyo lah, Bo? Mangaku iyo. Eh, dunsanak ambo lah pulo. Iyo aja. Bagunjiang banyak, iyo aja. Ngerti lah. Tadi sabuik dek Pak Jendri, ari bulan puaso awak lah sumbayang, lah basalawat, lah katam Quran, lah salat tarawih, lah ninggan bagunjiang. Kini lah rayo ari. Hati-hati, Ibu. Sagalo nan lah awak paroleh salamo bulan Ramadan, kalau dapek jan ditingga lah rayo. Contoh, salamo Ramadan kito solat malam. Minimal abih Ramadan gak duo kali saminggu kito solat malam. Kok indak, baru se di Sinayan rayo lapeh sadolah. Jo puaso ndak ado, puaso anam ndak ado, jo sumbayang-sumbayang ndak ado, musajik ndak ado sadolah. Baa nan kunci, baa ndak ado urang sadolah. Oh, puaso lah sudah. Hari Jumaik jo, siko baa ko janji? Hari Jumaik jo ka masajik. Lai tiok hari, alhamdulillah, minimal magrib, isya, subuah. Kalau ndak mati nagari kito dunsanak. Kalau ndak ado tadanga azan di Lubuak Batu ko doh, mati nagari namo. Sakadang ko musajik ndak ado urang azan doh tu, ka ma larinyo sanjo. Siang lo mode di kampuang ko, Ji. Yo lasuah lo deh tu. Nan ironi bana, nan dibuang e iyu, dimakan e babi. Ha, tu kapan deh urang kampuang. Ko badoso lo ado itu tangku, badoso sangenek. Kalau ndak bataruah, kalau bataruah sabanyak taruah tu doso. Artinya apa? Baa mangkonyo ndak ado kano tangku solat? Inyo sudah makan tu, ah. Sudah makan magrib di rumah, inyo ka lapau deh. Sabananyo ndak ka lapau deh tu, Pak. Wakatu antaro magrib dengan isya itu untuak berubudiah. Sabananyo apa-apa, sasampik-sampik balai, baso Minang, eh, sasampik-sampik balai anak rajo, kito laluan juo. Sasusah-susah iduik awak, samiskin-miskin awak, sapayah-payah karajo awak di Lubuak Batu, Pak, pastikan kito mangingek Allah limo kali sahari. Nyo nan agak pamaleh ko, mau nyo nan agak pamaleh sumbayang ko biaso iyo nan laki-laki. Tapi laki-laki ko kan labiah dari dulu, Bu, nyo bagunjiang ndak pernah ko doh ko. Ha, dia baru duo lo nilai. Tak ada, urang laki-laki ndak ado bagunjiang. Nan bagunjiang tu padusi. Protes lo, eh. Anak ko ni protes, ah. Namo lah dapek, kalau bagunjiang, padusi tu. Kalau laki-laki ndak ado bagunjiang surang alah, eh, Tapi kalau laki-laki ko ado dinyo maota, tu, tu. Nah, bagunjiang beda jo maota, Pak. Kalau bagunjiang badoso, kalau maota alun tantu doso lai. Ah, maota urang, iyo. Makasih ni. Tabakak lo cuki awak laki-laki. Lah, kembali ke persoalan kita, Bapak Ibu, ya. Apo kaji di Tuanku? Tingkatkan ketakwaan kita dalam rangka halal bihalal. Halal artinyo barasiah. Bi artinyo dengan. Halal artinyo barasiah, baliak. Jadi, halal bihalal artinyo Batamu urang nan lah barasiah, samo-samo urang barasiah. 29 ari kito barasiahkan diri, Pak. Kito tobat, kito puaso, kito baco Quran, kito salawat, kito tarawih, kito tingkekkan amal saleh kito di bulan Ramadan. Masuak rayo, qad aflaha man tazakka. Bauntuang banalah urang-urang nan lai mambarasiahan dirinyo. Kini lah barasiah, nan di rantau lah pulang, nan di kampuang lah basobok jo urang rantau. Asli janiah barasiah, abih jo sangko, abih sakik ati, abih indak bakasapoan. Pinyakik kampuang ciek lai, Bapak Ibu, ado lo nan indak bakasapoan badunsanak. Nyo ko urang koto nan banyak pado ko. Bos ko koto ko, urang koto ko ego e tinggi, Pak. Datuak Katumangguangan tu, Bapak Ibu, mako tabuang ka daerah selatan, dek tinggi, dek gadang e. Nyo kalau di Datuak Katumangguangan, Bapak Ibu, salah babunuah je dulunyo. Kalau Parpatiah nan sabatang indak, kalau salah batunjuakan. Tu mangko adaik Parpatiah nan pakai di Minangkabau. Adaik kito urang koto Datuak, babuang ka selatan. Nyo kalau tujah, tujah, langsuang tucuak e tu. Kalau urang Minang dak, ang ado lampang beko, ado tak ado, ado lampang aja. Sabonyo beko aja. Kalau adaik Katumangguangan dak, salah, ang salah, buang, ang salah, bunuah, bunuah langsuang. Ah, mangko adaik Tumangguang, kecek Yus Datuak Parpatiah nan sabatang, ambo sobok dinyo di anu, di Jakarta pernah basobok, di Maninjau kamarin ambo juo sobok, itu mangko adaik nan dipakai Minangkabau, adaik Parpatiah. Adaik Katumangguangan mangko lai pakai lai di daerah selatan pakai. Ah, urang koto ko, Bapak Ibu, maaf, agak ego tinggi. Baru mangko, urang Tanjuang, urang koto lo, ambo lo, suku ambo lo. Sabab urang suku koto ko cak itu, mamarintah di Indonesia ko paliang lamo urang koto, Ibu. Sia presiden paliang lamo di Indonesia, sia takana? Iya, Soeharto. Namonyo kan Suar dio ni tu. Dek suku koto, Suharto jadi. Nah, bahas lemah, bagalah. Nah, urang ni Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo yang hadir di mano saja berada. Di kito pastikan kini dulu, Bapak Ibu, yang harus kito pastikan, salasai badunsanak. Ndak ado lai urang koto ndak bakasapoan basumparan palak. Ndak ado lai urang koto nan indak liek maliek, baiak urang Tanjuang, baiak urang Caniago, baiak urang Sikumbang. Siko ado suku Tanjuang? Sikumbang? Ndak ado lah. Oh, Niwin je Sikumbang je Niwin. Ah, mati lah Niwin. Ndak ado urang suku Kumbang siko ado. Ah. Apo pun suku kito di mano juo tingga, pastikan dulu dunsanak yang hadir, barasiah diri. Ramadan sudah barangkat, ambo ndak manjamin doh, Pak. Antah lai basobok dek awak Ramadan ka tibo, antah indak jo. Alun tantu lai, Pak. Ramadan 11 bulan lai, lai talok iduik dek awak 11 bulan lai, gati alun tantu lai, Pak. Karano ambo panah sawah tu, luar antah dah tu musuah mati. Ndak dapek Ramadan tu ko. Tibo panyakik stroke mati, tibo gulo naiak, gulo naiak darah, maningga, innalillahi wa inna ilaihi, maka oleh sebab karena itu, dalam rangka halal bihalal ini kami mengingatkan dunsanak ambo sadonyo, pastikan nan lah dapek salamo Ramadan, jan dibuangan lah rayo ko ari. Awak lah Ramadan disabuik di dunsanak tadi, awak lah tadarus, baco Quran. Lah abih Ramadan, jangan tinggalkan Quran dunsanak. Salamo Ramadan kito salawat, salamo Ramadan kito sumbayang rajin, lah abih Ramadan, tetap itu juo kito laksanakan dunsanak. Kenapa? Itu nan ka kito bawa ka akhirat. Pitih wak banyak ko, ladang sawit kami je bara dek Tuangku tu, di Pasaman Barat 10 hektar sawit awak. Oh, toko awak di Bukittinggi sakian petak lo Tuangku. Oto mewah awak je limo Tuangku. Bini duo lo misalnyo. Kalau mati, maaf dunsanak, ndak subagai alah, ya, Pak. Nan ma nan pai jo awak, Tuangku? Kalau ado razaki, nan ma nan ka pai jo awak? razaki nan dipagunokan di jalan la ilaha. Ah, tu pai awak tu, Pak. Tapi kalau banyak razaki, siko sekian triliun, di siko sekian lo omset awak, kota, rumah kontrakan awak sekian, toko awak sekian toko, ladang sawit awak sekian ratus hektar, maningga. Ndak ado ciek alah mampaek-paek. Satu pun tidak ado yang manuruik awak. Paling-paling anak awak cakak. Anak jo kamanakan aja deh dulu tu. Tu ayah tu mamak den je. Jangan bunuah lah sadang sawit, sadang sawit 1 hektar je. Tapi ka pangadilan ciek jadi apu, ciek jadi baru, Pak. Ah, tu akibat harto banyak. Tapi ado harto banyak di dunia tu ko, pastikan fisabilillah, badunsanak, ka masajik, jalan umum, itu pasti, Pak, ndak maleset, kecuali nyo ndak ikhlas. Kalau ndak ikhlas, nyo ndak dapek cala. Ini kan banyak dunsanak awak, makin kayo, makin panceke. Tahu nggak sih panceke? Sampilik, sampilik. Kariang, ayo, sampilik kariang lo. Ini tu ado lah sampilik kariang lo lai. Ndak ado mah yang mampaek ka urang lain. Lah rancak oto, lah mewah arato, lah sambuah arato, Bapak Ibu. Pulang kampuang goreng ciek sajo, ndak kalau ciek ka kamanakan ado, Bapak Ibu. Banci kamanakan. Mamak nan sampilik kariang, banci kamanakan. Kakak nan sampilik, banci adiak. Laki, yo laki. Kau sudah tahu laki? Suami, suami. Suami basampilik, bini banci. Baik ibu sampilik, laki ibu ni sayang ibu. Banci kan? Lah, kan iyo lah. Kalau ndak ada apa-apa lah. Beko pandan sawit 3 ton ndak bagi piti 2.000 jo bini ko. Agiah jo piti sadoe ka sanang ati. Ko nengok ka tu model pandan sawit 3 ton, kau piti 9 juta sampai ada kau. Minyak maha ni dah, tu kau sawit lah maha lo dek anyo. Meha maha, minyak sawit maha. Kok turun sawit kecek Uni Mega, abuih je jua iye lai. Gaek tu santiang lo, eh. Apa niang lah tu, abuih je jua iye lah tu. Salah kamar tu je muncul. Iyo, nak siang-siang je dibaco, eh, cibak di awak. Tu baalai, tu lo takana deh, baalai. Wakil Presiden, makannyo pisang duo sahari lah. Makan pisang terus subuah lai. Batambah parah aja kalau tuo, bang. Alah, ilallah. Tu baa makan tu ko? Ah, ado ubek tu ko lai. Au ubek ko jan paniang na awak mado dunia. Nyo ganji bebo, papa tu sanamo, dete dunia ko kayo bana, payah lo awak deh. Bansaik bana, payah lo awak deh. Nak indak payah baa ko? Nak indak payah kembalikan semuanya kapado Allah Subhanahu. Pantun tarikaik, Inyiak Ibrahim Al-Khalidi tu awak makam di siko nah. Dakek Sungai Batu. Ah, ambo lah pernah mangaji ka situ, Bapak Ibu, diundang ka pesantren tu, ka surau tu dulu, ka Masajik Batu tu. Ado nyo maninggaan kaji. Indak buliah suladak padi, suladak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Tu urang batasawuf pahamnyo, Pak. Urang ndak batasawuf ndak amuah tu jadi. Den kalau mode ko rumusnyo, mode ko jadi, eh. Tapi kalau urang batasawuf ndak, bagaimanapun rumus, baa juo teori, bagaimanapun hebat manusia, yang terjadi pasti nan dikehendaki oleh Allah Subhanahu. Contoh, ya, dia contoh. Awak kalau sakik, kahandak awak cegak neh apo mati? Yo kok sakik awak jo ji. Kalau luruih contoh ko nyo. Kalau awak sakik, kahandak awak sehat, cegak, kahandak Allah mati. Nan ma nan basobok ka awak? Ha, tu, ha, tu paham tu, Pak. Tu ndak bisa dimungkiri tu, Mamak. Sanak ambo. Kahandak awak kalau bansaik kayo dek engko. Kahandak Allah ndak bansaik jo taruih. Bansaik basobok. Kahandak awak tu ko urang rumah awak mudo je taruih dek. Kiro baranak duo lah garak terai tu, eh. Gambuik lah masih lambuih je kateh. Alah, ilah, ko lah awak baun patuih baru neh. Iyo, kalau induak ndak pandai bahaso Inggih, iyo kalau buruak bana. Tapi kalau pandai bahaso Inggih lah limo, ya, naik caan tu, ya, pilih pandai marawat diri. Tapi kalau padusi ndak pandai tu, duo naik kalau bahaso Serak tu. Jo jalan lah. Babinian lah kaindak lalaki, awak ndak pandai bakamih. Ado. Kalau kandak awak ko matah ne, ancak jo bini wak ko taruih ne tu ko, segar taruih ne. Tapi kandak Allah ndak ado perubahan. Anak ciek model ko, anak duo model ko, anak tigo, anak ampek, lah limo, lah anam anak. Aja ni kecek bini wak ancak eh. Apo lo dek uni ko? Aniang lah ni. Lah, jadi artinyo apo, Tuanku? Artinyo, dunsanak ambo nan ado di siko, tarimolah apo sajo nan didatangkan Allah, buruak jo baiak, hino jo mulia, kayo jo bansaik, sakik jo sanang, iduik jo mati, semuanya kodrat dan iradat. La ilaha. Kalau ingin tarimo, basuluak ne. Urang kini lah takuik basuluak nampak dek ambo. Pasaman ko, Bu, tarikatnyo Naksabandi. Inyo Syekh Al-Khalidi ko, Ibrahim Al-Khalidi ko, memang pembawa tarikat Naksabandi ka Pasaman. Jaleh ranjinyo wak. Kini dunsanak awak, sanak kamanakan awak lah takuik suluak. Suluak tu manga tu? Suluak tu artinyo bajalan pangana kapado Allah, mantiadokan alam, mailangkan dunia ini, sahinggonyo nan ado di ati kito hanyo Allahu Akbar. Kalau ndak Allah siko dunsanak, paniang mah dunia, Pak. Susah dunsanak. Bana ka susah awak, apak-apak, kahandak awak tu babeda jo kahandak Allah. Kalau tadi kahandak ambo budak jam magrib di siko, ambo jo kakak siko tadi. Barjanji pagi tadi ambo sobok jo silaturahmi jo rumah ambo. Magrib ambo lah tibo ne kahandak ambo. Kironyo kalua jo awak dari rumah di Kota Pariaman, oto balampi sampai Sungai Limau. 2 jam ambo tibo Sungai Limau baru. Tapaso ambo WA jo ni jo, baru jo usuah bana. Maaf kakanda, agak lambek ambo tibo, macet. Kalau ndak ba-WA tu, aturan tibo ndak tibo tu barepot, eh. Ah, tibo lah, lah masuak ka sawah di ma, masalah bisi pati ko, ah. Aduh, jalan ketek. Ketek tu ngenek tu, ah. Jalan tu ngenek. Lah 15 minik awak tagak, kiro tampang lo jalan. Ah, kecek ati ambo kaji liak doa iko lah nan kahandak Allah sabana. Kalau kahandak ambo mah, magrib ka siko ambo ni tadi. Lah bacengkrama awak badunsanak siko, lah sumbayang itu bagarib jamaah siko. Tu kahandak awak. Kironyo ndak kahandak Allah yang balaku. Nah, dengan tasuonyo kahandak Allah ini, mako lahirlah ikhlas yang mendalam di hati. Apo juo nan tasuo dunsanak hadir, ndak ka mamaniang. Apo juo nan tibo, ndak ka marusuah. Orang yang bahagia bukan urang nan banyak pitih, bukan urang tinggi pangkek, Pak. Banyak urang tinggi pangkek, Pak, ndak lalok mato malam, Pak. Jokowi je, Pak. Banyak lalok kini tu. Lah agak panjang kini tu, Pak. Lah kuruih kini nampak dah, Pak. Kecek awak ko sanang itu. Nah, ndak ado gai sanang jadi urang pangkek, Pak. Jadi urang kayo belum tantu sanang lah, Pak. Nan sanang tu jadi apa? Nan sanang tu jadi orang yang bisa mangarajokan disuruah Allah, mantikan nan ditagah Allah. Mangarajokan disuruah Allah tu bahagia awak dek. Bagi contoh. Urang siko tahu sadakah, sadakah? Cubo ambo uji. Basadakah 5.000, nan ma nan sanang ati wak pado basadakah 10.000? Cubo ambo tanyo ati awak, dunsanak ambo sadonyo kan. Basadakah 5.000, nan ma nan sanang ati awak basadakah 5.000 pado 10.000? Sanang 5.000 kalau ikhlas. Ah, sanang 5.000 urang pacekek. Ikhlas. Nah, jawabannyo lah itu, jawabannyo pasti awak labiah sanang, labiah banyak basadakah. Padahal pitih kalua tu, Pak. Urang basadakah 10.000, labiah sanang urang basadakah 50.000 bae. Contoh, kini awak bisa sadakah 10.000 jo ni. Bisuak bisa basadakah 50.000, tambah bahagia awak. Tando apo tu, tando? Tando kebaikan amal itu mampu membahagiakan diri kita. Maka, orang yang ingin bahagialah orang yang selalu menjalin hubungannya dengan la ilaha. Tu mako urang dulu tu, Pak Ibu, sumbayangnyo lamo. Ndak samo jo awak kini, awak kini sumbayang, "Assalamualaikum warahmatullah," lari baliak. Lari kalua, malaikat tacengang lah, kama gitu. Caliak kakek awak dulu jo. Mamak-mamak awak dulu, nan tuo-tuo tu, sudah sumbayang tu nyo tak zikir. Iyo zikir, tahlil, subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar. Dah tu la ilaha 100 kali, baru nyo pai susun salawat rinda. Assalamualaikum warahmatullah. Kecek imam, Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullah. Lah, ampek soh urang lari kalua. Malaikat tacengang lo, kama lah paja. Baru sudah sumbayang lari langsuang. Kalau urang dulu ndak, urang dulu mungkin badapek dek awak mamak-mamak awak, apak-apak awak dulu yo, sudah salat tu nyo, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, 33 kali. Alhamdulillah, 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 33 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33 kali. Sudah tu tambah beko, fa'lam annahu la ilaha illallah. Target utamo 70.000 jadi. Jadi jan mancari pitih Jakarta. Lah banyak pitih dapek, tingga nan ka dibaok pulang lai ni, Win. Kecek-kecek ka kakak mu deh. Zikir ni, Bang. Jan noyo lai. Itulah ka manunggu itu nyo, kan tu awak lah tantu urang ni mau, aku bisa tu nyo. Anan tok dibaok ka akhirat, eh. Zikir. Nyo beda. Kalau harato dibaok ka akhirat, basadakahan naiak dulu, bawakohan naiak dulu, batolongan ka urang dulu, baru pai jo ka akhirat. Tapi kalau diri, bakarajo naiak jo. Babao karajo, babao zikir, babao suluak, babao riadah, babao mujahadah, baru murakabah, dakek dengan la ilaha, baru sajuak kiro-kiro dosa. Kok ndak model tadi, yo kan? Sumbayang indak, poso indak, suluak indak, tu mati. Lah tadanga je, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak Haji Aldo alias Ali Amran lah maningga. Baa sudah lagi. Aduh, lah. Kok ka tu iduik lai dulu urang ko lai, tu iduik lai sadakah lai, tu iduik lai haji lai, tu iduik lai umrah lai, itu pai jo awak dunsanak. Kalau ndak ado dulu dek awak itu doh, haji ndak ado, umrah ndak ado, baco Quran ndak ado, salawat ndak ado, suluak ndak ado, mati. Itu bahaso Piaman, Pak, barangkek kosong kapa kito dunsanak. Tahu ibu-ibu barangkek kosong? Ndak ado barisi dah. Awak ka Jakarta, Pak Ibu, pitih ndak ado, nasi bungkuih ndak ado, tibo di Gunuang Medan, oto baranti, Bu. Ado Gunuang Medan, baranti partamo oto ka Jakarta tu di Gunuang Medan. Ah, urang makan kan lah, awak bacecek di lua. Mujua liak ado di sampiang kan nasi tu, tukang saluangnyo. Lai rancak tu tukang saluang, seh. Lah agak tuo, lah agak bau, tapi lai rancak tu saluang. Ah, itu si caliak itu. Awak urang makan kalau Omega tu. Kadai nasi Omega, Omega tu kadang. Makan, awak ndak ado bapitih. Awak ndak ado makuik baka. Maksud duo awak di tereh tu, nyo caliak paja basaluang tu je awaknyo. Biko urang sudah makan, urang liak ka oto, awak liak ka oto, liak. Tibo di simpang raya, Jambi, batu oto banti lo liak. Makan lo liak. Awak ndak ado. Ado itu kosong. Takah tu lah bisuak mati, tibo lah kubua, ma rabbuka. Ah, cubolah salasai ma rabbuka. Kok ma vaksin ka jadi bisa? Oh, surek vaksin, ah. Bisa minta tolong yang mambayar vaksin ka urang. Tapi kalau nan ditanyo tu ndak vaksin doh dunsanak. Ndak KTP, ndak suku, ndak tanyo doh, ndak ditanyo, lansuang TIK je. Man rabbuk, siapa Tuhan engkau? Ndak tajawek doh sarai. Kalau kini tajawab, sia Tuhan urang babato? Allah, tajawab. Sia Nabi? Muhammad. Apo imam? Al-Quran. Kama kiblat tu? Ka Baitullah. Saudara engkau muslimin dan selesai kini, Pak. Tapi kalau di akhir di kubua, baru urang siko, lai picayo maso awak ka ditanyo di kubua? Lai picayo, samo jo kami di Piaman, yo kan? Tanyo tu bilo ko? Kiro-kiro alun cukuik saminik lai, Pak. Di kubuan awak di dindiang tu tujuah langkah, satu, dua, tiga, ampat, lima, anam. Tujuah langkah awak bajalan maninggaan itu, urang mangubuan awak tu, amak nanti bakubua. Kan iyo bakubua nanti ko dah. Samo awak nyo bakubua lah. Yo, amak ka lulus deh. Ndak samo jo ambo. Ambo mudo. Kadang-kadang mudo jatuah, Tengku. Mumbang jatuah, kalapo jatuah, yo ndak? Ah, tapi ndak baa doh, Mak. Ambo ikhlas dulu lah. Iyo, kalau ambo banyak bana urang nan ka manangih, Mak. Ah, nak mangenek urang sekolah, kan. Tapi kalau amak, kalau bakagilan, yo, Mak. Astagfirullahaladzim. Ah, tujuah langkah urang maninggaan awak di kubua baru, lah tibo malaikat. Man rabbuka? Ndak tanyo, Mak. Tak payah, wah, den baru tibo siang-siang je tanyoan. Itu tak. Ambo je baru tibo lah, sado je beko lah. Ndak bisa. Lansuang dilibas bawah, man rabbuka, ndak tajawek, dilacui. Syah. Tabanam ka bawah sarang. Tibo di lumpur panas lah pindo, bae. Tacubo ka ateh baliak, tanyo je, "Man nabiyuka?" Ndak joleh roh. Tah, masuak liak ka dalam. Kalua lo baliak, tanyo, "Ma kiblatuka?" Ndak tajawek. Ko, baa ko ndak tajawek ko? Siapo urang nan bisa manjawab Tuhan Allah? Oh, nyo lah sumbayang, nyo lah poso, nyo lah bazakaik, nyo lah naiak haji, nyo lah umrah, nyo lah sadakah. Cewek lah bisa itu, no. Itu ndak bisa manjawek.